Update usia 1 bulan. Ini ayam hutan hijaunya 3. Ini yang Bangkok 3. Udah besar sekarang. Ini yang ayam hutan hijau. Yang Bangkok 1 kakinya ubet. Satunya lagi itu jambul yang sono. Itu yang itu. Hutan hijau prediksi saya sih kalau enggak jantan 2, jantan semua ini. Oke. Sampai jumpa next update.